Shalom. Selamat hari Minggu dihita salut na damang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Di dia pehita maringanan. Di bagasa tikyon adorang so tatangin hata ni dibata nagabi jamita songon batugun haporsyata jumulu mahita martangia. Ale Jehovah debata nami. Upuji hami maho disudi dengan dibasa. Lalu mobi di bagasan partikyanon hami puji maho. Marhite-hite nanang manangin hatapa. Tuhan sodangi hami dok todim. Asa todimi mengajari hami mangatusi hata. Di bagasan Kristus Yesus martangi kami. Amin. Hata ni dibata naga bejamita di bagasan minggu ta ima di minggu tanggal 10 April tahun 2021. Guar di minggu ta kuasi mode geniti. Dia nek maisan buku ulang ni apostel. Bid 24 mamuka maisan ayat 32 masuk saya satu ayat 37 sono mahata ni Tuhan. Alai saroha sawalwa doaka na porsia na sa pungwani. Jaladang adong nanggosada siyan akka paradongan na madok. Hapujungan na artanay. Hatopat doi sa luhut na dieto. Jadi marhagugo si tutu maaka apostoli. Maka tidakon haheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo si tutu doroha ni halak mida sudena sida. Adang adong manang isi na sida hurangat. Ay adong pesyen na sida parhauma manang parjabu. Digadisi dui. Dungi dibuang matuhor ni na ginadisnay. Dipiak mai tujolo niya ka apostel. Dungi disagihon na sida may tuak ka nahurang. Jadi adong masahala Levi. Siyan pulo Siprus. Ima si Joseph. Na ginowar niya ka apostel si Barnabas manang madok anak ni pangapul. Di gadis mahaumana golak na dibuang mahepengi las dipiak ma tujolo niya ka aposteli. Ido pajahon na. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado narumikot di bagasan ima sada parpunguan. Narumikot di bagasan sada parpunguan ima hasadaon ni roha. Mulu adong sada parpunguan buena sida marsada ni roha gabe ulido punguani. Haulion di punguan dada di bereng sianak kahepeng nasida. Dada di bereng sian akka hamalo di nasida. Alai sian hasadaon ni roha ni punguanida. Molo tabereng di akka humalyangta. Jong pe akka punguan. Saluhutna punguani diigil do di bagasan punguani. Songo dia asa bui punguani sisada roha sisada tujuan. Di bagasan terpuk jamita nasa tuhita di apala partikyanon. Dunghehe Tuhan Yesus yang namate. Meragam dope akka ulaw na pinatupan ni Yesus. Tarlumobi ma ulaon pahotton haporsyaw. Jaladorang sonakot Tuhan Yesus tu banua gijang. Di pasahat ibana do tuak kasisyanna. Asang giat sisyanai tinggal di Jerusalem. Adorang so ditongos Tuhan Yesus ima suruh-suruan. Nakok ma Tuhan Yesus tu banua gijang. Jala ditongos ma suruh-suruan na. Madongani mangurupi akka sisyanna. Laho marbaritahon barita nauli. Alaya manginang hurian ni Tuhan. Ulaun marbarita nauli. Dada ulaun namura.
Alai ulau marbarita na ulis sada ulau na borak do. Sada ulau na do. Ala ni barita na uli aka sisian di Jesus aka julma na porsia tu Jesus pola do dilele-lele. Jala pola do marbuni-buni aka sisian ni pasahatot aka barita na uli. Alai nang pedok si taunon nang perahis ulau ni totong do akasisian ni Jesus marbengek ni roha marsada ni roha laho pasahaton barita nauli. Damang dainang nenolonga di bagasan Kristus Jesus. Turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon songo dia parngoluon niya kasisian ni Jesus ditikinasida parjolo sahali pajongjong huria. Songo dia parngoluo di sisian ni Jesus parjolo sahali nasida nanay pasahaton aka barita nauli. Didokkodo diturputa damang daina songo dia parngoluo dia kasisiani. Alai saroha saolua doaka na porsia na sapunguan. Mabait ima akasisian saroha jala saoloan. Dada akka hamalo dinasida. Alai mabanasida bui saroha saoloan. Disiala ha porsia diaka na porsia tu Tuhan Yesus do. Ido na gabi mangarau nasida. Ido na gabi pasadaun nasida. Gabi bui punguani saroha saoloan. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di pataridahon akasisianido di bagasan turpu jamita dia pala partikenon. Hataridaan di naung saroha saoloa sisiani. Naparjolo sahali di dokon di turpu jamitaon. Hapujungan na artana i hatopado saluk na odek. Lapatan na sungod dia. Dang adong ima di bagasan roha dia kena porsia. Holang mamikiron diri na sendiri. Dang adong dinasida madokon ima artana. Holang diibana. Dang adong nanang ima mangalului akka parutunga. Di bagasan parpunguannya. Alai anggo adong jol manamora. Dipakaibana do akka hamoraon na. Nanang mangurupi akka dongan nana somargelok akka nahuranga. Akka jol manamora digadisi do akka artana asabui lehonon na mangurupi akka nahurangan. On gabe sada hatarida doon hatarida alas niroha na mangoloi jala mamuji debata. Punguan na maras ni roha dia pala partikeno. Ujahan nasa tuhita hobar sian didokkodo pauliulion parsauran na marsya hologan. Nagabi sada suku-suku di bagasan parngulota. Ahado bahenotta asabui pauliulion parsauran na marsya hologan. Na parjulo Omana ikon si benota. Na parjolo ikon adong do jumolo roha holong di bagasan parngoluan. Ini yang paling utama. Ketika ada kasih yang mau menerima segala sesuatu. Ketika ada kasih yang mau peduli kepada orang lain. Maka kasih itu akan menggerakkan kita membuat dan mengerjakan segala sesuatu untuk lebih baik. Jolma asabu ima paulion parsauran na marsya holongan ikko mangulu do holong ni rohai di bagasan parngolon. Ikko mangulu do holong ni rohai di bagasan partodion. Holong ni roha na mangulu di bagasan akka sisia ni Jesus akka huria na parjolo ima holong ni roha na olo mangurupi akka dongan. Buah hita damang dainang
nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Buhado pangulota. Marhite-hite turpu jamita na sa tuhita di apala partikianon. Didok kom matuhita. Ikon adong ma roa holong di bagasan pangulota. Napaduahon. Nanang ima sulaunota di bagasan pangulota. Saboy ima paulihon parsauran na marsaholongan. Ikon adong ima kepedulian. Bapak Ibu jemaat Tuhan, berbicara kepedulian pada saat ini menjadi hal yang baik. Karena apa? Karena kepedulian itu sudah semakin terkikis di zaman sekarang. Kepedulian neneng mengurupi kadongan nunga jok be gabe di nomor 2 di bagasan parnguluan. Alay na gabe di patujulu di bagasan parngulu si sonari. Songo dia nanang ima mangait tu diri, mangait tu ngadol, maka nagudang jol masonari tartakuk. Alani korupsi. Dilepe marita do ima dana desa, nanang mengurupi akka masyarakat na miskin. Alay na diulaho justru penyelewengan. Dilion ima pamarita do bansos mengurupi na terdampak COVID-10 siap. Ale justru dipakai do nanang pamuraho diri. Alay anggojon manang mangulu di bagasan hapor siyaw tu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus nang hehe senamate. Jalan nang mangulu di bagasan holong ni roha di bagasan todi nang di suruh de bapa. Ikon adong do kepedulian di bagasan parngonwon. Kepedulian itu bukan menjadi suatu kewajiban. Tetapi kepedulian itu menjadi dorongan sebagai bukti bahwa Roh Kudus yang ada di dalam hati kita mengajar kita untuk lebih mengenal orang lain, untuk lebih mementingkan orang lain daripada kepentingan diri sendiri. Hurian yang nolonga di bagasan Yesus Kristus. Buhado hita di bagasan parngulota. Nunga adong ima kepedulian ni di hita. Manang jod do pehita ta dohotia kaparpunguan na ta igil songo dia do ima kapunguan ni mangurupi hita. Hape sa sitong na songo dia do hita boy mangurupi akapunguan na ta dohoti di bagasan nakka parnguluan. Na patuluhon damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado nanang ulaunot ta asaboy pauli-ulion parsauran na marsya hawlongan. Iko na adong ima kerjasama yang baik. Adong ma ima sada carita soal ima kerjasama. Adong ma dua halak pajalo-jalo. Sahalak na papang jala sahalak na papito. Biasana halakon na dua meragam do dibahen. Songo dia mabuat roha dia kajol mana lewat. Asa olo mangurupi nasida. Nama pitung jod doi bana marede jela bagat doi ma suarana. Alai damang dainang kurang doaka na didap di bana. Alai anggo jolma napappangi sajojot doi bana marmusik alal maloi bana marmusik. Ale hurang marede. Ale tong doi ma hurang godang dapona. Bersaing mahalaki setiap tahun, setiap hari. Ganu pari ima terus na diulahon ima nama pitung doh napappangon. Di sedetik terjadi ma sebuah kerusuhan. Diingana dinasida ima nama jalo-jalo. Sudah nang pola tahutan na kajolma. Marsi todong dalan. Alay nang gusada akajolma nahipas dangol mangurupi nama pitung do napapangon. Dang adong kepedulian. Jadi bingung ma halaki
na dua. Songo dia do carana. Asa bue do talaki ima lari bersembunyi. Asa unang ima gabe tu parjehian halaki. Ala niakka namasaw. Marpikir ma nama pitung. Didok nama pitung ma songono tu napapan. Dongan anaha. Hubege jala di bereko do. Gudang do ima sonari lari. Roy ma napapang do ko memang toho do. Jadi songo dia do benota lari. Hapi ada ku berek. Aw pe hubereng donian. Alai dang boy marlujo. Ro nama pitung adok kema. Songo nomay. Asa buhita lari. Do imaka na asik. Huged dong maho. Nina nama pitung omma. Jala homa nagabe mataku. Jala au gabe pak muninna. Diulahon nama pitung. Do napapangomma. Nakok majel manapapango tu nama pitungon. Boy manasida martamuni. Jala lari. Asa unang hona jeheon. Nasida dibain akan nama asay. Hurian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Suang songoni do akka parbarita nauli. Asa boy ima pauliulion akka parsahoran na marsyaholonga di bagasan parnglot. Harus ada kerjasama yang baik. Kerjasama yang baik mendatangkan berkat. Jelma na papang na pidungon gabi bodo na sida. Laos ya parmaraan na masa diingana di nasida. Ala na olo na sida bekerja sama. Hita pe di bagasan parngulu di kosongon itu. Akahuria na parjulu. Nang porsia tu debata songon itu. Adong kerja sama. Nang pe ima kahaurangan akadongan na. Ale songo dia akan namora. Gabe di bahan ibana do nasa nadong di ibana. Mangurupi akadongan na. Songo sahalak. Songo turput tadi apala partikino si Joseph. Halak lepi nasian Siprus. Halak lepi sa sitong na hobar tu imapatik di si Musa. Dan adong bagian na akka artana. Alay hulang di Israel doy. Dunglaw ibana tu daerah Siprus. Gabe jon manamora do ibana jala gabe sito Tuhan. Alay di patari daun ibana do haporsyaon na. Di bain ibana do hamoron na. Gabe mangurupi akka dongan na. Dijual ibana do akka tanona. Di pasa ibana do hasil pajualani hepeng na ima tujolo niya ka apostel. Saluhut nao pataridahon songo dia ibana mangulu di bakasan holong ni rohan di debata. Naolo mangurupi akka dongan na. Songo dia ibana majual jala mabayan hamorahon na. Gabi pasu-pasu tu akadongan na. Nakita pi di bagasan parngulun akajunman ng porsiya di bagasan Yesus Kristus. Ikotapak ke manasan adong dihita mangurupi akadongata. Songon hataridaan naung mian holong ni rohan di debata di bagasan parngulota. Songon hataridaan naung ima mangulu to dini debata suruh-suruan di debata mengajari hita patupahon akkalo mo ni rohan ni debata. Urian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Hata ni debatahon nang mengajari hita asa gumodak kita mangurupi akkadongatan na suna margelo. Hata ni debatahon nang mengajari hita songod dia hita asa buy gabi tiruan tu akkajol mana sumanadda debata. Hata ni debatahon nang pahoton haporsyota. Asa buy tatiru parnguluo jala haporsyaon. Niyak kasisian ni Jesus nang parjolo sahali majalo haluaw na siya Tuhan. Nang miyatod dini dibata di bagasan parngulod dinasida. Alani damang dainang nenolonga di bagasan Jesus Kristus. Luluy hamuna ma parsaoran na marsyaolongan. Asa dapok muna ak kahinauli di bagasan parngulom muna.
songon hataridaan holong ni rohani di bata naung jinalo muna naung dihaporseha muna sadarion marsugok ro di saliling nililing na. Amin. Martanya kita. Muliati madiho ale Tuhan di sudedenggan di basam na totong dilehom mu tuhami ganuk marsada-sada. Muliati mahay pasahat nung hami tangihob betutu hatamon ale Tuhan. Ajari mahami songon akka apostel muna julu jela kajol mana julu porsia tuho naolo na sida marsiurupan marhite-hite na marsiurupan akajol mana porsiai gabeboy masikop di salu akka nahurangan dangadong be nahurangan ala nanunga diurupi akka naparadongan. Muliate Tuhan ajari hami asabuy kanguluhon ni di bagasan panglon nami si ganupari. Ajari hami patuduhon parbuin ni porsen nami asa marhite-hite lam takas madiboto jolma hami do sisyamu jelahodo Tuhan nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami todo pamo. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu hita sa luhuk na.